Te tū a Hakihea ka kitea I te rangi I te ata tū o te marama tuawhitu o te tau Māori. Hei ngā marama o tīhema me hānuere tēnei. He ingoa kē atu o te Māori no tēnei o ngā marama. Pērā I te aka nui, te whitu, te whakakumu me takarore. Heoi anō, ko Hakihea te mea e rangona whānui ti ana mo tēnei o ngā marama I enei wānei. Hei te Hakihea anō, rere ai te tuna heke ki te moana ki te whānau tōene. E ki ana te pūtai au Pākehā e rua ngā momo tuna, ko te taramutu roa me te taramutu poto. Ki te Māori, he rahi tonu ngā momo tuna, ka mutu, ko te ingoa o tēnā momo, kai te tohu I te wā e heke ai ki te moana. I tēnei wā o te tau, kia tata ki te ōturu, kia mau mai rānei ngā ua, e ki ana te Māori, ka heke te tuna ngahuru, te tutuna, te tunariki, te tunahau, te kōpakopako me te matamoe, ki te moana, ki te whānau tōinu. Hei te Hakihea kua māua mai te hua o te tawa. Te kiko o te hua ne ka kia he pokere. I mahia I mua hei momo pāku. Ka māua mai anō te hua o te karaka I te Hakihea. Kia māua pai mai, kua kainga matatia te kiko. Engari te iho, me tunurawa. I tunua roatia te iho o te karaka, ka waiho wai ki te wai mo ētahi rangi nei. Māko nei e pai ai ki te kai. Ki te pātai hia te tangata o nāia nei, he aha ngā tohu nui o te Hakihea, kāore e kore, ka kia, ko te pōhutu kawa, ko te krihimete. Engari kē ia, ki o tātou tīpuna, ko te karaka, ko te tawa kē, ētahi tohu nui o te Hakihea. Ka mutu, ko te kakara o te tunua mai, o te tawa me te karaka, te tohu matua.